Leum Suas air an Sguab le Julia Donaldson, Gàidhlig le Tormod Caimbeul. Tha i gobach is cnàmhach, tha guran air a sròin. Fìochan fada, fhad-bhiorach is clòc. Sin Lìosaidh NicÌosaig, às a' Ghleann Dubh o Thuath, i fhèin 's an cat Sgròbach, gur iad a bha dòigheil a' seòladh air sguab. Ach nach cluinneadh tu an èigheach 's an rann a leig an cat nuair a shèid a' ghaoth mhòr 's a chaill Lìosaidh an ad. Sìos, sìos, arsa Lìosaidh, le sgread agus sgreuch, ach cha do sheall iad 's gach àite, air an ad cha robh sgeul. An uair sin, a-mach às an driseach le flùis, cò thàinig ach cù, 's bha an ad-bhiorach na bhus. Tharraing Lìosaidh an ad gu teann mu ceann, is ise ris a' chù, "Feuch do bhalach le rann." B' fheàrr leam, ars esan, a dhol cuairt air an sguab, gu h-àrd anns an iarmailt, a' sgiathalaich luath. "Na can an còrr, leum air bòrd," arsa Lìosaidh le aithghearr. Thug i brag air an sguab, 's chaidh an triùir às an t-sealladh. Thar chraobhan is raointean, gun shiubhail iad seachad, bha an cù spotach a' seinn, bha an cat leis an tachais, 's bha an gàire air Lìosaidh mar sginn air glainne. An sin shèid a' ghaoth mhòr gu fiadhaich 's gu brais, 's chaill Lìosaidh an ruban a bh' aice na falt. "Sìos, sìos," arsa Lìosaidh, le rùcail na mionach. Ach ged a sheall i 's gach àite, cha robh sgeul air an ruban. An uair sin, mo chreach! Chuala iad sgreuch, 's a-mach à craobh gun tàinig eun. Seo siud de chuthag, gorm is snog. Bha ruban aice na gob. Ò, 's e Lìosaidh a bha toilichte. "Nì mise dhut òran molaidh." Dh'fhàg sin a' chuthag bhochd fo ghruaim. "B' fheàrr leam 20,000 uair a dhol cuairt dhan iarmailt shuas, a bha romham air an sguab." "Na can an còrr, leum air bòrd," arsa Lìosaidh le mòr-aithghearr. 'S leis an t-slatag bhuail i an sguab, 's chaidh an ceathrar às an t-sealladh. Thar bhoglaichean is uillt ghabh iad seachad. 'S bha an cù a' seinn, 's an cat leis an tachais, 's bha an t-eun a' bìogail, agus Lìosaidh NicÌosaig a' cròchail 's a' pìochail, a' cròchail 's a' pìochail. An sin shèid a' ghaoth mhòr uabhasach le greann. 'S mus do sheall i rithe fhèin, chaill i an t-slatag a bha na làimh. "Sìos, sìos," arsa Lìosaidh, an t-eagal ga glacadh. "Siorram sìos, siorram suas." Ach cha d' fhuair iad an t-slatag. An uair sin gu h-obann, a-mach às an lodan, dh'èirich losgann beag tapaidh, 's nach reòthadh gun robh an t-slatag. "Hurray agus yippee!" arsa Lìosaidh NicÌosaig. "Mo lasgair, mo ghaisgeach, nì mi dhutsa port-rìle." Leig an losgann às brùchd, air a ghnùis thàinig tuar. "Toir na croich air do phort, b' fheàrr leam cuairt air an sguab." "Na can an còrr, leum air bòrd," arsa Lìosaidh gu frogail. Suas leotha gu na h-àrdan, còignear a bha càirdeil sona. Thar nam beanntan agus ghleanntan sheinn iad òrain, ceòl is cleas. Agus nuair a b' fheàrr a bha spòrs iad, bhris an sguab na dà leth. Thuit an cat is thuit an cù, 's chaill an t-eun beag dorcha a chùis. Chuala an losgann mòr an osnaich nuair a chaidh a slugadh ann am boglaich. Agus Lìosaidh nighean Ìosaig air blaich sguab gun bhuail i sgòth, nuair a chuala i an uallaich uabhair a chuir gathan fuachd tro feòil. "Mise an dràgon à Àrd-Àsaig, air mo tholladh leis an acras. Bidh tusa math le uighean ròst, moch sa mhadainn air mo bhracaist." "Wah!" dh'èigh Lìosaidh bhochd NicÌosaig, a' dìreadh suas agus sìos air ais, a' spùtadh teine, a' sèideadh teine. Bha an dràgon a' tighinn na b' fhaisge. "Nì mi chops dhìot. Nì mi brot dhìot." Bha siud an àmhghar is an cunnart. Bha Lìosaidh air chrith is i na h-èigean. Cha d' fhuair i cuideachadh na cobhair. Shìn an dràgon a-mach a chròg, ach dìreach an uair sin às an lòn, dh'èirich uilebheist a bha sgràthail, cho grànda ris a' bhèist gun àireamh, Sùilean sgianach, ceithir cinn, air an lìogradh leis a' pholl. Thuirt e gu feargach ris an dràgon, "Air an geòidh fiaclan brist. Tòrr na b' fheàrr dhut a bhith glic 's a dhol dhachaigh gu d' fhàsaig. Sin a dhèanainn-sa nad àite." Uill, nam faiceadh tu an dràgon. Chaill e lùths, bha e a' ruith na chnàmhan. "Ò, tha mi duilich, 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 a chàirdean. 'S fheàrr mo fhalbh, rinn mi mearachd. Chan eil fhios nach fhaic mi sibh san t-searg." Agus a-mach às a' pholl thàinig an t-eun beag treun, an cat agus an cù, agus an losgann na leum. "Ò, taing," arsa Lìosaidh, a sùilean a' priobadh. "Mura biodh sibhse cho èifeachdach sgiobalta, bhithinn-sa an-dràsta a' cnàmh a-staigh nam mhionach." An uair sin chuir Lìosaidh a frais-ghuth air an teine, 's thuirt i ri càch rudan àraid a chional. Lusan a' lagh aig an losgann, cnò-craobh darach aig a' chat, cnàmh a lorg an cù fon talamh, geug a bh' aig an eun na ghob. Chaidh an tilgeadh splais dhan a' phrais, 's bha Lìosaidh gan cur mun cuairt. Trobhad nas fhaisge 's aom do chluais, fo h-anail bha i ag aithris duan. 'S a-mach às a' phrais gun dh'èirich sguab! Cha robh cho bòidheach na cho grinn, na do linn-sa na mo linn, ris an sguab seo cruaidh is rìomhach a dh'èirich às a' phrais dha Lìosaidh. 'S chaidh an còignear air bòrd, le sannt is spòrs is mòr-aithghearr. Thug Lìosaidh breabadh air an sguab is suas gun deach iad às an ghealach.